Because our warfare, porque nuestra guerra, our struggle, nuestra batalla, our fight, nuestra pelea, is not against flesh and blood. No es contra sangre ni carne. You're not battling the person next to you. Tú no estás batallando contra la persona por un lado. Your fight isn't against me. Tu pelea no es contra mí. But your fight is against the devil. Pero tu pelea es contra el diablo. Principalities, principados, and powers, y poderes, in high places, en lugares de altura, that many times you cannot see. Que muchas veces no puedes ver. And it teaches us, y nos enseña, that the morals, que los, las morales, and our judgments, y nuestros juicios, show that man is under the control of this evil. Muestran que el hombre está bajo control de esta maldad. Most of the evil in this world, la mayoría de la maldad de este mundo, is a result of Satan's plan. Es el resultado del plan de Satanás. His purpose to get you and I, el propósito de él de tomarte a ti y a mí, to act independently of God, de actuar independientemente de Dios. The devil sinned from the beginning. El diablo pecó desde el principio. And the Bible says that he's the god of this world. Y la Biblia dice que él es el dios de este mundo. And he has held the system of this world in control. Y él ha tomado el sistema de este mundo en control. He is the greatest hindrance for you and I. Él es el que te detiene a ti y a mí. He attacks you and I in many ways. Él nos ataca a ti y a mí en muchas maneras. But I've come to tell you here today, pero vengo a decirte en ese día, that we have power over Satan. Que tenemos poder sobre Satanás. That we have power over sin. Que tenemos poder sobre el pecado. That God wants to give you victory here tonight. Que Dios quiere darte victoria en ese día. That Jesus came to this earth, que Jesús vino a esa tierra, to give you life, para darte vida, and to give you life more abundantly. Y para darte la vida más en abundancia. You don't have to live under his control, no tienes que vivir bajo su control, but you can freely raise your hands here tonight, pero puedes tú con libertad levantar tus manos, and you can give God glory, y tú puedes darle a Dios gloria, because God has set you free. Porque Dios te ha hecho libre. God has set you free. Dios te ha hecho libre. He wants to set you free here tonight. Él quiere hacerte libre en esa noche. And if you believe that, raise your hands high to the Lord. Y si tú crees eso, levanta tus manos al cielo. And shout a shout of victory here y tonight. Clama un clamor de victoria en esa noche. Since all men have sinned, como todo el hombre ha pecado, it stands to reason, eso da razonamiento, that all men must die, que todo hombre debería morir, because the righteousness of God, porque la justicia de Dios, demands the penalty of sin, demanda la penalidad del pecado. Sin is offensive to the holiness of God. El pecado es ofensa a la santidad de Dios. God is a holy God. Dios es un Dios santo. He is high and he is lifted up. Él es alto y es levantado. There is no sin in him. No hay pecado en él. And you and I, y tú y yo, who have sin, que hemos pecado, cannot approach that holy God. No podemos aprochar a ese Dios santo. What God demands, lo que Dios demanda, is payment for our sin. Es un pago por nuestro pecado. God says, Dios dice, where there is sin, donde hay pecado, the wrath of God, la ira de Dios, can never be turned away, nunca puede ser volteada, because God shows his wrath, porque el Señor muestra su ira, against all sinful and wicked people, contra todo pecado y gente de maldad, who suppress the truth, que detiene la verdad, because of God's holiness, por la santidad de Dios, and because of our sinfulness, y por nuestros pecados, the sacrifice of Jesus is necessary. El sacrificio de Jesús es necesario. Jesus went to the cross. Jesús fue a la cruz. To die for our sin. Para morir por nuestro pecado. He died to pay the price. Él murió para pagar el precio. To pay the ransom for you and I. Para pagar el pago por tú y yo. With his own blood. Con su propia sangre. They didn't take him to the cross against his own will. A él no lo llevaron a la cruz contra su voluntad. They didn't bind his hands because he didn't have a will. A él no lo ataron porque él no tenía voluntad. But he told those that were around him. Pero él le dijo a los que estaban alrededor de él. Nobody takes my life. Él dijo, nadie toma mi vida. I willingly place my life on the line. Yo voluntariamente doy mi vida. And if I put my life on the line, y si yo pongo mi vida en la línea, I have the power to take it back. Yo tengo el poder para tomarla de regreso. I'm talking about the all-powerful God. Yo estoy hablando del Dios todopoderoso. The God who created the heavens and the earth. El Dios que crió los cielos.
cielos y la tierra. The God who stretched the heavens across. El Dios que hizo los cielos. He placed the stars in their place. Él puso las estrellas en su propio lugar. He came down to this earth. Él bajó a esa tierra. And he said, I'm going to hang on a cross for you. Y él dijo, yo voy a colgar en una cruz por ti. Because when the nails were driven into his hands, porque cuando le estaban poniendo los clavos en sus manos, he was thinking about you. Él estaba pensando en ti. He did it because he loved you. Él lo hizo porque te ama. He did it because he loved you. Él lo hizo porque te ama. Your mom might not love you. Tu madre puede que no te ame. Your dad might have left you. Puede que tu padre te ha dejado. Your husband might not love you. Puede que tu esposo no te ame. But Jesus loves you with an eternal love. Pero Jesús te ama con amor eterno. Jesus loves you with an eternal love. Jesús te ama con amor eterno.